Ladak ke jo, pini Long Walk to Justice pu labangso program non dak Kakojan along dak isi dak Kakolangso a-gate along ladak isi aphir do, laso aphir alongsi non dolo jo labangso ahem along jo. Si non meeting do pulo. Nanglang ano jo. Cheng dopo non. Kedopo pulo non chingvai pulo dak pen pangchengpo. BJP atum chiru re ji. BJP atum chiru so biti. Chiru bo, Chiru bo. Komali bo. An set ke jo. Cholom jo ke. Cholom jo ang kroi sor sor lo, dolo ke. No, kachiru lok. Kachiru lok, pai vele. Nanglang bom dei ho jo. Nanglang bom. Dei ko channel dei. Isi ta pangburi dei. Channel hai isi ta pangburi dei. Oh, bom lo jo. Netum an nangdun lap lo jo dei. Alangtum ta khei kachesong, khei apharman si alangtum ta methang ahem akam ala ke-ong ta dei. Keng pen lo bo kedam ni. Keng pen chesong dun ta, keng pen lo kedam. Keng pen. Keng pen kedam ji tu jo. Jo, la-an jo chepaduk netum ta. Jo. Pu atum, pu rong atum ta nangdun lo. Nanglitum ta dak sar atum ison soni nangkapari tikang alam karjudunji pusi nangdunlo ke dei. Nangtum pahai vek pu ma? Pahai vek nangpo dei. Pahai lo. Oh. Hai lo pulote ilitum si reng mepo. Oh, lalo. Dei. Ulang atum ta nangdun jo. Ulang ta. Dak pu hala Behura sok chekla khorlo lake. Tirsang, Khali. Lason along pen hapu ke pilo. Daihori. Hala inglong ai selo. To, tangte pini dak 26 nong Duar Bagori along ilitum kedamtang 30 arni si la Long Walk pu ilitum a program abang ke tarik 6 pen le pangcheng thu nang pute halaso ahut Central Committee do-an lapen KLA Committee do-an lapen constituency 26 committee do-an halaso chingvailo. Lasi pini ladak Kaipholangso along, pini dak ilitum along nangchetongdun, ilitum Central Committee pen akehai J I Shah, lapen Central Committee President, lapen ke Sarkiri Rongphar, alangli ke Central Committee along General Secretary, lapen ke Kursing Timung, alangli ke Organizing Secretary, lapen ke ahin ahin pen nangchetongdun a constituency a President Secretary, lapen ex candidate, lapen ilitum along la non Long Walk kejapon akehai ilitum Central Committee along Lamjai Sarpo Angtong Ingti, lapen ke pini ladak nangchetongdun an a PS tin a President Secretary lapen Women Wing lapen Youth Wing atum aphan an sitame neli laso a program pini ilitum kecheng ponlong apot chorolo, nanglitum nangchetongdun apot, lasi non abang ke laso program kedeng ponji aphan neli ahin pen ilitum Central Committee a President J I Sir aphansi neli apor pipon do. Lasi alangliphan President of India aphan nelitum bapa pen kachojeng aphan nelitum chechekpo. Dak Rongkangbura man ma. Rong asar. Rong asar. Rong asar do bo. Rong asar do ma. Oh, bang, oh, lake. Asapo. Achar man. Rong asar do. Rong asar aphan pidian. Tonte pini ning arong alam ilitum aphrang pen kebohong seilo. Na central a-program avepin pen long walk kedam pu pini alam dolo lapen monit atum aning oipiklo lapen cheprat jamlo. Anke ilitum a-APHLC ke emethang a-property kalidet, non ke aphrang ke ne inutvet tema kechengko ke halaso ke ne property, ako abostu ta avedet lang, laso ke sonsi nangdobomlo, lapen kecheng pen nangchinidun nangji ajahak atum. Athema Karbi atum a-buronji, a-history chetene dapik pu kitab along ta tok. Lapot lahei alam chini nangji. Kecheng ako ke neli inutpetlo, lapen neliphan one man army pusi neliphan nangpulo. Inutvet lake thang jok ta ave la along ke pulo. Ako ne ta nelong nangdodun-o nangji pu lake hang ta kali. Amatsi Sixth Schedule alam abang ke kadokave ta chini pusi neli kitin anta halaso ahut ke ahok nang. Chini lake laso alam ke aklong pen le chinine seta jerso ke chini pusi kitin neli ke. Amat ASDC along kedo-an ahut Jayanta Rongpi pen, Holiram Terang akehai pen, Jotson Bey akehai lapen Chomang Kro akehai, alanglitum pen itum chingvaivailo, bang throk bak do nelitum top core group along. Na itum chingvailo ante itum autonomous state kehang ahut amat la kelongtang ajakong, Sixth Schedule pen kelongtang ajakong ke itum chepangbobomlo. La apot itum autonomous state kehangvek longvek nangpo, seta la kehang along itum kelongtang ajakong kachapavethu akam keklem kledetji aphan Bihari inut abang nephan arjulo meeting ahut, meeting tangdet pen ingtan. Nangtum Sixth Schedule pangtang ore jima pulo. Lasi neli thakdunlo. Autonomous state le longte netum Sixth Schedule ta pangtang thu-o-edetji. Seta autonomous state longle te Sixth Schedule pangtang ore ji pusi neli thakdun. Laso ahut ta. Bihari monit a leader si nang-arjude halaso ahut. Amat laso alamlo. Amatsi ha ke theklonglo, Sixth Schedule abang ke netum ASDC along ta chingki ingtungtedetlo. Ahok alamlo lake. Amat lapu kalilo ante pulo. Amat ne suti enlo. ASDC pen suti si ke-en. Jayanta Rongpi akehai ahem damlo. Pen Holiram Terang akehai ahem damlo. Nephan suti nangpitha. Ne krungsai pape dolang, Sixth Schedule aputhak pujo. Ne jongsi Sixth Schedule alam ningjevedet lote, amat mo nangtum election remdet lote, nephan nangbok hupo. Nang Sixth Schedule alam ningjevedet apotsi netum election remdetlo pukokji. La apotsi ne suti enlang pusi suti ke-en. Amat hala suti ke-en ahut lo non Samson Teron. Lapen Bida Killing, Pranjal Kro, konat lo ne. Yo. Alanglitum helo, non ta arjap tame, nangchinithuthedet le. Kechengsi amonit atum lo latum. Non chethan ling seta, monit chinithuthedetlo mene non ke. Dothu-olo po, seta latum helo nangkechengdun atum lo. Bang krepho netum. Ha phi di, long nerkep nelitum krungsai bilo, la Sixth Schedule aputhak. Anke chingvailo ko pulon de klem ho. Memorandum le tokte te, itum thangta klem un-elo, apot memorandum le tok ana. Paragraph 2 sub paragraph 7, angdengpi hini angdengso throksi. Laso ateng pen election kapedo, voter list kaselam, a-law aron selamdet nangji. Lake council si selam nangji. Hala a-law selam le tik ke, itum ke chairman than un-e. Netum ke chairman kethanji loksi hala aron selam nangji pulo. Thang be kethan ta varet un-e. Lasi hala aron kaselam nangji aphansi netum memorandum pilo. Memorandum kepidam ahut ajahak atum aphan hanglo, netum bang krepho vet apot jo. Amatsi ai lapu kali, anut kaprek aphan ta hangpon sinang pusi. Anut kaprek kaprek atum aphan ta hangponlo lapen nangdunlo ha sir arni. Lake September 20 arni lo. 2016 di. September 20. Itum memorandum pidamlo CEM aphan. Amat CEM abang abang chepavedet. Amatsi Rupsing Teron asi nangdengdun, EM, halaso ahut. Halasi nangdengdun. Netum kam klemlo te kaita arve kejang titi. Amatsi laso arni ta arve kejang. Jangsim lapu. Sa arve kejang angbongsi pidetlo. Kangjang Terang ta do. Oh, Kangjang Terang ta do. Oh, hala Kangjang Terang ke hapu anatthu abangsi dolo. Hala gate along. Nelitum aphan ha arlo na nangpilut longle. La gate along. Council a-gate alongsi hala memorandum ta nangdeng lapu. Akam abang ke, kechenglo lahelo. Nelitum kamatha, council aphansi jakong kipipo apot, council atum kechehokpo pusi kitin nelitum abang ke. Amat kachehok kali abang aning thirong. Aning thi thurong abang ke. Chonghoilo klem tha pare. Inut abang no amen pu ingtungtedetlo, abang ahut isi chairman. Laso kopu yang de ho, seminar pu laso krungsai seminar do tha pare nangni pi a-6 schedule lo la. Ha dongka aning nangthidun lapu jo. Aning thidun amat, hala latum action group pupu do mati. Achin pen ja do chetheng chechok titi hadi. Halatum nangtoidun paklo ti. Arnisi abang ke. Arni angsam di. Amat netum abang ke do thu longledetlo hadak. Yo, lason jo nangcheplangdun. Anke joike pu amatsi pu abang ke sung thu ong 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 abang ke. Jakong ko-an ma kipi kangtung la-an lo aning kithi thu lapu jo akam abang ke. Kaparlin anke hapu ke jakong nangji pupo. Autonomous state kehang ke jakong aphan ke mati di. Jakong nangji pupo. Jakong kipilo te aning kithi thu lapu jo akam abang ke. Lasi hala Karbi atum Mikir Okora pu hendi aphrang ta nang bang kitab along tokdet. La cheton ta cheton chitlo akam abang ke. Lasi laso a-okora kapavedetji aphan loksi netum Sixth Schedule Implementation Committee pen klemlo. Klemlo, klemlo, do-olo anpar ke alam do-olo. Batai si meeting edodam, rat kachetong bang kethom. Bang hini, lapu jo. Ajahak atum ke nangkedun haihe, khiriki pen pu, nangarding dun, lapu jo. Kopine dun phlut phlat ra pine cheplang thudet na pu kaphere, halatum ta lapu jo. Netum ke thangte cheplang pliti nangdun non pu lam nangthan chodi le pubomlo. Lapu jo. Amatsi ha aphi nangdobom, nangdobomlo, anpar ke 24 plus organization pu nangdolo. Anpar ke 24 plus organization pu pen ke election chedande te un-e. Election chedande te un-e pu nangkeklang abang ke hala court case netum pidamlo ke. PIL number 9, 2017 aningkan kepidam. Haladak a-order pilo, court pen order kipi lapu helo, je nangtum election pen kehai atum le aron selam non, pu jo kipu. Tuliram Ronghang atum aphan, Horen Sing Bey atum aphan. Selam nangji pu ke netum si kipu. Seta court ke kipu ke halatum aphansi selam non pu kipu. Hala selam kangtungte atum aphansi selam non pu kipu. Amat halatum ke selamledetlo. Non anta selamledetlo abang ke. Anke theklonglo ante itum election thurthe te abidi avelo. Election thura chepehaidet te tik ke labangso aron ke selamlelo. Itum APHLC anat lata. Jok ta nangselam he. Ajahak atum ke ASDC atum ta di. Hala Daniel Teron abang bodi, Sixth Schedule go back pu nangningje thulang. Anta methang ta chairman lo bonta. Sixth Schedule pensi di. Yo, pu an kopulo mo ho. Kilu pu ta pu ingtungtedet le he. Seta kopulo ne pu an reredet pu abang anat lo pu ye di. Pu an reredet. Yo, lason abang nangdokoklo. Ai, lapulo yo. Lasi ha adu ke nangtheklong non itum election thur nangji. Lasi ha 2019 aningkan 2019 aningkan netum MP election thurdunlo. Hai non haihe non chinidetlo. Muthe netum abangke struggle, itum parliamentary struggle apot election ke haivek nangji pulo yo. 2017 ta kethur nangji apotlo abinong ke. Amat hala dak abang chekroi thuthedet thur nangne puko. Amatsi thurdundedetlo. Halaso aningkan le thurdun asonte bang kethom phli bak kelonglokji apotlo laso ahut. MAC account election abang lapu yo. Thurdun thuthedet ma itum luk nahokdetlo hala abang. 2019 ningkan thurdunlo. Anke ilitum abang ASDC apar lit chok ta bubudi kelongdun. Kalang itum abang ASDC aphan ke hala nephan one man army pu nai pu atum abang ke rem thudet lelo lapu yo. Nesi hai thudet halatum mai. Ne ta rem lang, seta ne hai thudet halatum apar ke. Yo. Anke MLA election nangdo thulelo. Itum abang ke Congress atum hadak ako perem thudet lelo lapu yo itum. Anke non MAC election abang ke chuning het abang ke lake kehai nangji chuning isi kehai nangji apotlo seta bang ritha vipul pensi halatum chepehailo pusi non ke jok ta chini laplo. Alam lapu hele. Lasi non itum long walk dolo, klemlo, jatlo. Seta alam abang ke hala election haihe tik ke nang jonghe a-walk le nangdo seta, ba jat le klem seta, election haihe tik ke hala election kaselam kapedo lapen voter list kaselam ra, voter list kaselam aron selam ra keche atum amen thanthe tik ke itum lake itum Karbi Anglong lapen Inglong arat thu ke dak ke reng un-elo. Lake klem nangji ke election hai nangji. Lahelo alam. Non MP election nangdolo. Nangkelelelo. Anke ilitum aphan nangpachebohong kiri akam nangklemlo. Padap het ta BJP atum toklo. Angthe kachejoilo. Pu, netum aphan aning thiji mene. Bule. Penang, anke penang menung ne ke nening chithe. Bongali atum anta nephan nangputanglo. Ha, ko di Karimganj DC kedo ahut. La J.I. Kathar ke Bongali ason lake aning thithe pu. Nangputanglo lake. Nangpu yo. Bongali ason pu di. Halatum aning thithe ingnek murji mati di. Hoi sar pu yo mati di kaita. Arlo abang ke topi chut pu yo mati halatum. Lason yo. Lasi ne ke chutji pu abang ke kali. Seta ne abang ta ning thithe. Amatsi hala aning nangpethiji pulo. Angthe kachejoilo. Henten pule. Ning the ingthok the ko ke ne ta joi latum ke. Latum ke, lake. Alam lo le ne. An akam abang ke non netum dopet lelo. BJP atum anta aning jangjepiklo. Lo ko ya alam abang ke. Di, abinong hala si pusi aphuso anglo hala. Nangtok do abang he. Aphuso ang si angthe si athik the de clover lo bo. Lapu non ne tang. Lasi non abang ke itum pini pen arnisi thomkep arni meeting do-etlo. Do-et si pulo je pini pen ke la long walk kedo nangne pule he netum ke aphrang me pu netum central body pen le keklem akam leader pu lake do nangne pulo seta alanglitum kedamtang atum ke netum ke dobomji pule he. Anke dobomji pulo teng ke APHLC kiphuk po bon ke. Di aron ateng pen ke. Netum constitution ta pepass etlo, jat etlo. APHLC kiphuk po. Anke BJP atum kachehok po. La amatsi netum ai pu ante pu. Neli amatsi to ne, ne amatsi nangjatdun thurong po ante. Uyo, alam abang ke. Lasi, pini ke dak chetong thupet si dam nang pulo yo. Monit do-o-edetlo. Doji pusi mathalo hedi. Lasi laso a-long walk kedo ke eson ke itum APHLC kachebohong hedetji aphan, kachephlak ledetji aphan. Ning isivet pen kedo pen itum kam keklem thekji aphansi lake kedolo pini pen ke lapu yo. Neli arnivang kedun un-edetji. Seta kedun un an atum kedun non athema neli hem ta ketok nangji ason ta dopik lang. Dimasa atum ta nangkehang. Tok serak na nanglo serak na no. Pu Dimasa alam pen itum ta ka-translate pu di halatum ta non ansi. Di itum phovoi aphi ansi halatum ke non ta. Lapu yo. Halatum chini inglenpik Dimasa atum ta. Kachini ta phere thu, halatum abang kanglen pu ta kali, kaphere halatum abang kachini ta. Lasi pini pen ilitum non long walk kaningje nangji ke avelet lo ke di, laso alam ningje si labangso a-long walk ke pini inaugurate lo, open lo, non dam.